Beberapa buah yang dapat membantu menyembuhkan batuk berdahak antara lain nanas, jeruk, dan kiwi. Nanas mengandung enzim bromelain yang bersifat mukolitik, membantu memecah dan mengencerkan dahak. Jeruk kaya akan vitamin C yang meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Kiwi mengandung antioksidan dan vitamin C yang membantu meredakan peradangan. Untuk efektivitas, konsumsi 1-2 potong nanas, 1-2 buah jeruk, atau 1-2 buah kiwi sehari. Nanas dianggap paling efektif karena enzim bromelainnya yang langsung bekerja pada dahak. Namun, kombinasi ketiga buah ini dapat memberikan manfaat terbaik untuk meredakan batuk berdahak dan memperkuat sistem imun.